guys. Nah tadi tuh saudara aku yang foto sama aku, yang buat channel sama aku kemarin, yang Bali Wendo ini kenang-kenangan dia guys. Dan ada yang satu lagi punya adiknya yang nggak ikut itu, terus kasih adik aku Lala di sana lagi di belakang. Nah aku maaf ya kalau nggak vlog tadi itu sama saudara aku, tapi cuma satu yang salam sama aku banyak ini video ini. Terus ada dua di situ, terus aku buat slime. Nah itu maaf ya kalau vlog ini agak warnanya udah agak gimana. Tadi itu warnanya tuh putih sama clear glue final sama kan ini kemarin nggak jadi, cuma nggak vlog karena maaf ya. Nih udah nggak langkat juga, bahan-bahannya cuma bahan-bahannya itu cuma maaf ya berisik itu, soalnya di rumah nenek aku ini, nenek lembur itu. Nah dia tuh juga traji, maaf tadi ada gangguan sebentar ya. Traji banget sumpah, traji banget guys, sampai lengket ya, tapi cuma lengketnya nggak lengket banget ya. Ini aja ya. Kalau kelihatan sih. Nah ini dia slime-nya. Itu aku sampingin gini ya, karena biar kelihatan trajinya benar-benar traji tuh. Traji kan lagi ya, traji banget sumpah, sampai dia ya apa tuh namanya ini gini, sampai dia turun menurun agak lengket aja. Jadi kalau lengket bisa ditambahin lebih oil ya guys. Juga enak dipegang, aku sukanya diginiin, juga elastis juga ya guys. Elastis juga kok, aku tunjukin ya. Ntar ini udah nggak agak lengket, jadi elastisnya agak gimana gitu. Elastis juga kan, tapi nggak elastis banget. Tadi itu elastis banget guys. Dan dia tuh holdable juga. Aku tuh kemarin buat channel, maaf kak, aku sebenarnya udah punya buat channelnya. Aku nih pakainya HP ya, biasanya nggak ada kamera. Kemarin karena malas buat channelnya itu, nggak ada waktu tuh. Biasanya tuh yang punya Bando ini namanya Salam, dia tuh nggak tahu punya YouTube channel apa enggak. Malah kemarin aku nggak tanya sama dia sih, tapi nggak tahu dia punya Blackpink. Saya pengen juga Blackpink yang urus guys, tapi udah urus. Aku tinggal ini guys. Ada. Biasanya kalau potong ini bahannya pakai bahan apa tadi nggak tahu ya. Mungkin terakhirnya sabun cair, kamu bisa pakai apa aja. Tadi sabun cairnya pakai gift. Nah guys, sekian video dulu ya, ini juga trash banget. Elastis guys. Sekian video dulu ya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe.